mamma mammut scritto da maria loretta giraldo illustrato da nicoletta bertelle edizioni camelo zampa legge ornella serafini grazie a tutti grazie a tutti mamma mammut è super grandissima grazie a tutti la panchina del parco è troppo piccola per lei lei fa il bagno io la doccia grazie a tutti grazie a tutti